Akira mama. Ibyo wakoze ni biki? Ibiki nakoze. Beti uriko wigirisha ko umuntu utazi ibyo wakoze we. Ibyahi. Prosutime. When wagiye kwa Jojo muvyire ibanga byose uraje kuhoba ko umusutu vure mukaje kwa Jojo kabyira ibyo byose ukuntu wamufashe ku ngufu no wabitumye. Nubona ko urankwege. Twapanje ibyo juje ngako murondera Jojo maze kumucomeka ibyo bijambo bikizovamo. Rusutone kuri wande kunyima ibyo bintu sinetse kuri umusutu nguko. Tugapanga indiri yuko zomira ibanga uzoryamana gusiga umusu uzopfa ukaja ko ubusutwa bw'abaswaye imyuka twara kwa Jojo. Nyene kazura amaso. Nuzosirije wagize sibyo umugabo na mugabo abantu ubusutwa mwubwo. Famba kugira gute ko ariko gira gute yaguhatirije kubimubwira. Yarasanze hanze. Hakuzi. Nimba kuzi yarazi yuko jewe ne arije nagutumye twakinye kamare uratombora urabitora uragenda ko kuma binyagiriza naricengira bari kuvuga yuko je nagufashe ku nguvu byarabaye nyene ntari byari byayangaye ndabona umugabo agibiri hafi ncanda kwata kujya nyine birahera ariko apana kuvuga yuko arije twatumye twara de konye mama je n'ukuri sino kubesha jewe umbeshe ari ikintu je ndamushaka ko Jojo rero yaguma nsagiza mbwetse ndamubwiza ukuri cyasanga nabibwiye n'ukuri mbabarire n'ukuri icyo wamushaka mbabarire icyo wamushaka icyo nibanga giwanje urakabanga ukuhenye n'umugore wawe pete kandi we mbona wewe muri mission turi mwe womenga uri hanze uri mu nzu sindagutahura wewe Famba genda kuba none utakubahawe ni nuse kunuka rero kandi rero urimbwa ivyo wakoze n'ubwa na mugabo wagasugura avuga ubusutwa hano gusuka kwa mazi pete je simfine pima ukoreko unsanze mu biro by'uwanje uramaze ko nyine bavungura ubwangu ndabuvungura nimerezemu shira iyo mereze hasi shira mereze hasi na mugabo agwana yigwanisha ingwanisho shira mereze hasi nagusabye ikigongo urakuvye ari kigongo wasaba ikigongo bako nakiko neza kugituma barire shira mereze hasi shira mereze hasi umbiza kugira rero rusutse bakavuga ubusutwa ukananza kwasha kungutiriye Famba ukavuga oya basi nukuri mbabara basi kubera ko vuze ubusutwa mbabara nukuri kanciye mu kandi ugabara cibwa mbabari avuze ubusutwa mbabari ya Famba mbabari ya Famba garuka nakwereke peti arako ndakwigashe jana umwana ashaho ngaho kumgatumbasha nuzonkorako nari kukubaza kumunwa umuntu wacu wa muremureshi waramenyera bukubitashi ashani ko yakazi ngaha icyanzanye kwa Jojo ndakizi shanzuruka ndakironse Jojo ndamushaka kandi bitu kombire ndabisige ngaha nigiye abakonza amazi y'uruguru Famba nuwanyichi umwana wanje umwana wahe nuwanyichi umwana wanje nuwanyichi umwana wanje igenda Jojo arafise nuwanyi ujye mwana
Ndakashara rusutime. Famba. Famba. Uburejo bugeze nabubwira buhere. Sinzi ko wanyiciye umwana. None wamukubitinde iki? Yari umugore wawe. Si wamumaye. None utamuretse umwana kure. None ivyo nindi yabikubwiye ivyo. Famba. Numva no kujya menyo. Famba. Baba, niki cyagufasha nizira umwana Famba, niki cyagufasha nizira umwana. Famba. Chora umugenzi. Uzora barindira. Uwo mwana azoguhumira wewe. Izo nama za buri munsi je muri rwa muramamagara mumbuza gukora akazi. Je izo nama za buri munsi. Umva rusutishaka inama n'urukoko masha yini siga umuntu. Izo nama je umenyesha twegerane tuvuga ni misi twera tuvuga. Umva rusutime. Umva rusutime akaboko kanje nigakitanga. Ibitwenza abana biriza abagabo kuzuba. Twe turagukuriye. Sawa. Igire ngaho rero rusutime ni igiki cyatumye ndabakoranya ni nje kapiteni wanyu njewe engineer nje ndabajejwe nje ndabakonorora. Kandi ni murazi ni cyatume tuzino nije nakitumye kuko nanze kurondera umugore wanje ngaha. Abisa. Agire ngaho rero rusutime na cyamama. Jojo nguyo ebani banga ryoshi yararimenye yuko twe turimbwa turabicanyi turabahungu babi naho ninje ndabaronge mu kwica abantu. Gusa kimwe cyo byayangaye. Simbona ko Jojo vraiment nubuja gusha buratagati. Ariko Jojo cyo mbona nuko nazopfa nyemeye nakare uhomba nyina. Kandi ni homboka. Igiri ngaha none. Tukusanya utwacu twisubire ruguru. Nyoko none uguma ngaha ni kwa nyoko uguma ngaha ni kwa iyo nama mwatumyeko je sindimwo izo ngingo mufashe je sindimwo mebe amasupageti mebe ibinyama ibitamo nanjya ngo ngiyara kujya amafyiru ninuze n'amayuru Estim wowe ubwenge bwawe burameze neza buri mu maguru buri mu matwi aha ni kwa nyoko kujya amasupageti wowe Estim wowe ubwenge bwawe burakonfirma neza buhagaze kuri i ahubwo buri mu matako buri mu maguru hamwe ibara buri kuri jewe rero ndafashe ingingo simva turagenda ujyanye bikunde aha turagenda muri iyi nzu twaje twese tuzogenda twese nk'ubu dushitse ruguru nyoko nasubatubaza rusutime hehe tuca tuvuga ibyo tuzanye byarabibutse jewe byibanje nibirakunda cyo gituma ngume ngaho urati nikimenyamenya nituvuga ngo tuzogenda ejo canke ijya ejo tugenda unyene kandi nibyakuzanye byibanje nibirakunda je wowe maze kuronka byiwa guma hamwe wewe ibintu byose byakuzanye tubifisa aha kigira rero inyuma nakabeba rero kabeba kumushusho kajya nyine usutwa wewe uzingukiye kuvuga usutwa rero mutoto kwemera wambuwe imbwa caguruka twebwe asubiriza basi nututebe turanda babwire basi turamanutse jewe nemeye ko tugenda ariko mbere ko tuvanga kuvya tuve ngaha twibye basi base wadufatishije ibyawe bivanga ntabyo mama yangu sisoka muri urugo takikonwa rusutime umva nitukubwiza ukuri mabujana leta bujana ibahari nituvuge cyane n'abantu nabyumve tuve nka pole dutaye none mwombaza ati wovuye mu gisagara tuzana iki bacinarika ibi wewe wazanye iki gihe wawe fuma ntwari ikigiko eko basi tugende basi linda tugende eko basi nemeye nimunyice basi nimunyi uragenda sha aha ni kwaso tugende bayi sha ni umanwa shidaje ibidaje rusutime akaruke kabakenu n'agasuma tugende kasuma tugenda nakubona kiberuke imana yote turagiye uzosubira igisagara ndagitaye mwambugamye twateye n'amaguru dusubira inyuma n'amaguru mwamura agapfuko mu gisagara huzuye mwimbwa kandi bitera imyaku mwakwe wazanye
Sije mbonye ndashitse nukuri kw'Imana. Hari habuze gato amano yinjire muri Koromeo. Oya sama no yinjire muri Koromeo mutara. Aha n'umushatsi kugenda gushikaho n'umushatsi ucume. Imisi ibiri turi mu nzira. Ahubwo turakomereye. Urazi yo mwambira ngo tubandane. Mama yangu nashanjama mu mazi. Ubandanya uje kandi washitse. Numva ndiko ndasha umubiri wose. Hasi bandanya rero. Gora kubinona. Gwe bandanya ugende washitse yashitse. Ahubwo mava yo kaka wambwa biragupfiriye. Akagongara we. Yo Famba. Famba. Ngiye kujyama mama yangu. Genda ujyamura rusha wambuga. Kandi cyabitumye mwese niyo mihimbiri cyamamara hamwe na wewe mwamihimbiri mumbwira ngo mve ari ndeka kujya amasupageti mukanza nino ruguru sha mama yangu reka nje kujyama bavanga ruko mumereza icuma Ogiye kurya ibijumbu n'ibiharage wambwa mukiye kurya amasupageti iki kirofu. Wari wasumye hajya ni wanyu. Ni kwa nyoko naso. Iwanyu ngwa urahaje wambwa. Ahubwo genda. Kino usubiraho jewe. Genda imisi ine ucwa wuma. Ucuvira no mu nzira. Muga Nakarimo mu Usarusu. umva. We ni wigendere zohura nje shaka ngende njyame. Nzovyuka ari uko numvise ari umukobwa ndodoreko. Kuko uburo mfise nirihukire ku mukobwa. Eba kubara kamara maza ndaki. sha ndazi ko ari byo vyiwo byo gufyonda ibihere. Kashi wo udosanga nimbe bazagusasiye igitanda nizo zisigaye. Isa nigiye. Andara wambwa we. Amasupageti cyokiye kurya ibiharage n'inzo. Peti taha. Twashitse ebani taha ndibaza tuzohura. Wewe aho mwe wese menye yagenda. Nzagusanga inzu yanze yarabunzwe. Irimwe bitangurirwa. Ninge nashizemo imbeba nyinshi nibiki nzasanga byo byahe Arega ni wari kwashika ngo urakaza ukora zakugurura nzanga imbeba zivayo ziruka zarubatse umuji zifise n'isoko umugore umusize nyuma wambwa we urakagoro kupfuye wambuga we umugore umusize vyonye Usiniyo mbiye urabezere ego cyane ko nimvira ukuntu barorera batera kuri byambaye ko shahida atiri batatu badatara mu ndagara gatatu ku mutwe gatatu kicho navuze wambwa utazi byambaye badatanya mu byonyoko none ko mukunda kumbonera mu bwini karibu wicare wicarike ngaho ukuri ibyo bisero hejuru y'abantu peti urati byambaye kwindani ejo rero ko twavanye hajya ndababwira ati reka ngende kuraba meruka asize imbeba zibiri umuhugu n'umukobwa uraje nasanze bashinze maternité bashinze ikibuga cy'indege ari imbeba nasanze yo ifise na tatouage ari imbeba ifise amadredi ninje gusa muza imbeba zose zingomeye amashingo wasanga zarabyaye ndazibye mwambe bamwe nibiki ndabwa karaba imbaraga sazo nazo zarakubita amashaniyeri nkabona imbeba taruka hejuru papa kubita makara kigwa hasi ari nindi imbeba imwe
imwe yavuze tatuwaje yarakubita amagendera uretse icyatumye rero zigira ibyo zari zibonye mwene wabo imbeba nkazo kari nanderufise zambaraga nazo gute nanderafise ubu mbere zari kugukaribisha gute kandi utari imbeba nkazo ndakwabiza ugofirindira zambaraga nazo mwijoro gute kuko mucishije wanyu naco yumva nawe nanderufise mukanya ndabakubita ibyo tubireke twabihevye rusitse umwe byagenze wanyu sha reka nanjye ndababwira iwacu nyine byagenze rero nahore nyine babonye ndagusohokera na ya ntambuko yanje yuko ugenda umenye ndumubwire ngira mwere cyarumva mama ibigaragara karibu baza n'ugwagwa bashiraho umunsi mukuru wasora kakaradio turavuza ngo tujya dutambe hageze mu ijoro niyandurure ko numva yuko agere nagenda guhamagara vuga ati urarushikura byo ndibiherariya nabiheba amare mama cyambwira ati umwana tarari byo kwibujumbura reka nace nibuka bya bisubagetisha anangura kumye ahubwo nyoko n'ikijuju yarandaye ko yarankubise yamenye ibyo wamurimo bagihonye nyoko yaragukubise reka uruntu rukuze nkawe abasinya nakubwiye kari kirofiki jemko niyagukubise ritu niyagukubise ibyo byarenga acha nosi wabyumva wasima mwamenzi iyo mwandi narindi umushahara wanje bakamana bya bisubagetisa nari mukumuzanira mama arigire kirofa cyaje kigenda kubabwira ibyo cyarimo wewe wabwira iki byo warimo none twiko ndi bujumbura ndiko ndajya ibisupageti ndiko ndajya bya bindi babyita gute bya bindi vyera bya bindi ba mu ikopo babyita ocura babwiye umuntu yari yabemetiriza izina n'icamamare babyita gute bya bindi vyera bya bindi byo yibo bya bindi vyera ibi marioneze abachakiwe cyari kuri ikibwa mama rero mubwiye ati ko nabiri atagwa ngo ndayimuzanira ikashareka cyanibuka ko ari mwebwe mwatumye tugenda atani ako kantu kumuvuga sikeza wavuga kandi ako sikeza vuga ibindi byereka maribonezi rero ari umunsi rero bari bantumye ati ngo gende kugura nimbara amata ndavuga ati na amata nabonye muri frigo ndavuga ati ho reka nkubiti kigavu ndibaza bibagiye ko amata ari muri frigo canke nafata bijya maribonezi nuko byera nk'amata ndavuga tugira bigwire reka mvange na amazi ndavanga namaze korokoro ndamushira boss amaze guzuka mu kanwa koko yaciye igikomera kindira amaso ngo pako ngo mugero nyica ngo tumutume pa ndabiko ati sorry nukuruka imana jewe sinokubesha ndashaka nakugavure kavuga wa mwana we ivyo urumora mwishinga mwenzo bakubitira ngaha ndavuga ati barambaye reka rero umva je byabaye maribonezi we marioneze yarakoze ibara ndabyumva Abujye rero. Jora kunga twatandukanye nzize ndakubwiye ati umugore wa musizi nyuma genda urarane n'imbeba. Nje ndashika muhira. Baraza systeme zo kubunda mvuga ati ndibaza baranyibagiye ntibanyibuka canke biyumvira yuko napfuye. Ngeze hajya ngeze ukumbona ka petit frère krambonye ngo nguye cyamamare nakaya ka petit frère kawe ngafise umunwa kabise usutwa cyamamare umubonye kuyunga umuzimu ndakate jawa sindi umuzimu wari nagiye muri Kongo kurondera amafaranga ikingiro ngo cyagiye kuje marionette ikiropa cyangwa nagiye kurondera amafaranga baravuga ati none amafaranga wazanye ari hehe none mama ntubona ko nagarutse nambaye za mpuzu nyene abaroreri batwirutse ko twirutse ugaporesha hamwe nanze gucara ngaho baguha isosi kumenya zivyabaye wewe yasumije ubwengesha wewe iki wewe naraye nakutwa ubuhiri na mama ambwe tana nange banyitse turusinya urazi shanze nje mfise na n'imiryango nifitiye na n'umuntu nisigura ko imbeba zanje engeze ndanumva udodora sirutuye nunga najamye hanze nje sinajamye no dodora mvuga dodora oya reka ndikome ngo muruzu tuzumu kugingu yazinye bagenzi bayo aripe barifise tatuwaje ndayibutse buri mwanya nca numva n'umukuru wawe ariko rero vugane by'ibujumbura navyo bijya bintu babibona gute gashaho reka shaho babona gute kuva mvuka niho ngibona etage naho ndayumva ngaha ngo yetaje ngo nuruzu rugeretse kuyindi sha ariko shanje mwarambabaje mama yangu naho twagiye bujumbura jamwase kunyereka cyakiye gatanganyika nururofa erega nje ndaje gutoza amatohoza
nzanibuka ari umusi boss atubwiye ati ndabe tware kuri benchi na musi boss atubwira ebane munze ndabe tware kuri benchi wo kumubwora ngo benchi ngo nahajya hanu haba documentation bakubitana n'inkoni none sisirasejya nyene oyaye bajoza kube benchi nico nyene kiyaga Diplome ni kiyaga none ko kutabimbwiye akiri kare nani kutabimbwiye akiri kare wewe wabimbwiye ni Jojo ngo Famba kubera kudashaka tubatware kuri benchi ndavuga ati iyo benchi nje ndatinya gukubitwa inkoni ngo yaye benchi nikiyaga Tanganyika ndavuga ati yo rusutima rahombye niwe yahora byanka ngo oya ngo na benchi ngene waje wanga ngo atabyinchi none ko wabimenye kutabimbwiye none ko wabimenye kutabimbwiye wewe akakigira kanyamuji wo kutabivuze none nawe kutabimbwiye kandi je ngo waragiye kuri benchi yaravuze ngo yaraciye kuri benchi yego je naraci kuri benchi wabicu urazi wewe none wasene kubyenga wamusinze kubatora ngahanye ko nagiye kuri benchi ntabwo kihazi kare kandi mwemwe kimwindira kari inkoni ati benchi n'ahantu bakubitana inkoni iki wewe benchi ni hajya nyine ikiyaga twari twaradekonye twari kwemera boss twari kuri benchi naho twokubitwa mafu gusa rero urusutima uzorinda upfuta habonye wambwa uzoja ugiye kwande ajya byaraheze kakubayeho mumbwiye uko rero nk'inkoni ndabise amafaranga y'icupa ntawe ndabagurira mama yo shakureke wambwa we menga kanza abana aga twari turi abana wambwa ririhe nyereka amahera ni nawe nimba yamuhaye ububi kwanza acha ndamubwira Karori ntabakopesha ideni nta deni dufise amafaranga nta deni twawe ahubwo tuve ko buri munsi wowe yewe na wambwa we sawa nkende kazi we jewe tuve ko nikubwiye ko ndingane kazi jewe ukimbiriwe na wewe yoho je ndagahimbira nje umva rero Famba ndakubite parade nje oya ndakubite parade reka muhimbira nje yo mbwa kigenda kikishara dekonye no kuri bima hageze ku munsi wa gatandatu bose katubwira tugende kuri benchi acha akandamuka ngoja ndatinye inkoni bose gacha dusika umunsi kandi ngo tuje kuri benchi kumbe benchi yari Tanganyika sina mwakubwiye ukaguma wemeza nawe ngo yaye ngo urusitime yavuze ngo n'inkoni ngo nitwojayo koma peti tugende turabe ko twokopesha icupa iyo mbwa yigize ngivise amafaranga tugikurikira iki twicire nino cyo turangisha amazi igihumbi nyine yagihaye kija kibyimba cyaraye ku nkoni baraye baragisekura Famba Chamamare Estime abahungu basigaye bayereye Chamamare abahungu basigaye bayerera Chamamare Famba Chamamare none bagiye he Kweche sindavyumva sindabitahuye none nje we sheri kwa mwana imaze iminsi ndabafokera ndabakankamira oya mana mukuru je Famba nawe namugira bijya byose je ndamukunda oya Famba nshaka gusika Famba byinshima mukigwinjirama muratwenga mugafyina mugabo wanje ma yahindutse ma nirigwa ndakubitwa n'amarira adahera urugo rwanje ma je rurananiye ma nihanganye byinshima birananiye urugo